¿Eh? Una locura. Aquí nada, aquí allí nada. Allí, oh. Y me llamó Dani luego cuando salía pa aquí, que quedó tirado. Sí, no sé qué plan. Sí, como son las finales. Claro, ya.